Hello, привет, сәлем. Бүгін жеміс атауын үйренеміз. Fruits, фрукты, жемістер. Orange, апельсин, апельсин. Orange, апельсин, апельсин. Apple, яблоко, алма. Apple, яблоко, алма. Ганес, гранат, анар. Ганес, гранат, анар. Peach, персик, шабдалы. Peach, персик, шабдалы. Plum, слива, алхора. Plum, слива, алхора. Pineapple, ананас, ананас. Pineapple, ананас, ананас. Papaya, папайя, папайя. Papaya, папайя, папайя. Kiwi, киви, киви. Kiwi, киви, киви. Lemon, лимон, лимон. Lemon, лимон, лимон. Lime, lime, lime. Lime, lime, lime. Mango, mango, mango. Mango, mango, mango. Mandarin, mandarin, mandarin. Mandarin, mandarin, mandarin. Watermelon, арбуз, карбыз. Watermelon, арбуз, карбыз. Melon, дыня, кавун. Melon, дыня, кавун. Apricot, абрикос, вырык. Apricot, абрикос, вырык. Banana, банан, банан. Banana, банан, банан. Pear, груша, алмурт. Pear, груша, алмурт. Grapefruit, grapefruit, grapefruit. Grapefruit, grapefruit, grapefruit. Quince, айва, айва. Quince, айва, айва. Coconut, кокос, кокос. Coconut, кокос, кокос. Келесі сабақтарда кездескенше. Бай-бай, пока, сау бол.